Қазақстандықтардың басым бөлігі алдағы болатын президент сайлауына қатысып дауыс беруге ниетті. Сайлауға міндетті түрде барам, өйткені ол менің конституциялық құқығым ғана емес, сонымен қатар әрбір азаматтың борышы деп есептеймін. Өйткені өз елінің дамуына үлес қосудың бір жолы деп ойлаймын. Өзім сайлауға барамын және қатысамын. Барша Ақмола тұрғындарын, жұртшылығын, 18-ден асқан азаматтарды, жастарды дауыс беруге шақырамын. Біз барамыз, мен жыл сайын барамын болған кезде. Қатысамыз обязательно. Міндетті түрде барамыз. Еліміз үшін, еліміздің болашағы үшін бәріміз қатысамыз. Я мүмкіндік болса барам. Әр азаматтың міндеті ғой қазақстандықтардың барлығы өзіміздің таңдауымызды жасап, болашаққа кішкене болса үлесімізді қосу керекпіз деп ойлаймын. Я міндетті түрде 20-шы қарашада сайлауға барам. Өзімнің азаматтық борышымды орындаймын.